Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab na, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os. Hnub no ces ntuj kuj los los nag kawg li na, ntuj los los nag heev li os. Ces tsis muaj tsis noj li ces kuv tuaj pais de zaub pem teb los noj na. Ntuj los los nag li, tab sis mas yeej tuaj pais li na. Ces kuv tuaj ib leeg xwb na, tuaj ib leeg xwb, tab tom tuaj mus de zaub pem teb na. Ces peb mus ua ke na. Tam no ces kuj tuaj txog ntawm tus dej loj ntawm no na. Tab tom yuav pais hla dej os. Dej kuj loj tsawv tsawv thiab na yom, ntuj los los nag ces dej kuj loj tsawv thiab na. Sab dej mas ntws pem los zoo nkauj tshaj plaws li os. Tam no zoo nkauj thaum hla dej os. Twb hla sab tim txog tim no na. Saib, hla sab tid tuaj na, hla sab tid tuaj txog tim no, dej mas tshaws nphoo tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Txog kiag rau pem teb pem no na. Cov nej pom ntsuab ntsuab no ces yog ntsis taub daj na yom, yog cov niag ntsis taub daj thiab taub ntxoov yias na, thiab ntsis taum tej na yom, ntsis taum tej os. Ib co ntau kawg thiab. Ho cov ua ib co ib co, ua ib co ib co li no ces cov no yog qhiav dub na, cov no yog qhiav dub. Cov no peb tseeb no hu txiv lws thiab. Ib co ntau rau pem tej no, zaub zaub thiab, zaub thiab. Cov niag qhiav dub no thiab ob peb yam na, ib co paj paug xwb. Saib os, kuv muab tsom rau nej saib os. Tej no los yeej yog hav zaub xwb na yom, ib yam cov zaub ntsis taub na, cov niag ntsis taub daj na. Sab ntsuab tim no, cov cab hmab cuag sab tim no ces cov tim no yog taum na. Tim no yog taum thiab yog ntsis taub daj na. Ces peb los pais, los pais, peb los pais de zaub ua ke na. Peb de zaub ua ke os, tuaj txog na. Saib na, peb yuav los de ntsis taub na yom. Cov no ces yog ntsis taub ntxoov yias na. Cov no yog ntsis taub ntxoov yias na. Ces yuav los de li no. Saib, ntsis taub daj mas mos tiag tiag li os. Saib na, tib co ntsis ces mos li mos cuag li no xwb os. Ntsis taub mas mos tshaj plaws li na, nej saib os. Zaub mas mos tshaj li na, ntes ntes no tsis tau tuaj na yom. Ntes ntes no tsis tau tuaj ces zaub kuj mos kawg li na. Zaub mas mos tshaj plaws li os. Cov zaub mos mos xwb, seb ntsis ntawm tej no los mos li mos xwb. Tso rau nej saib na, ntsis taub mas hlav mos tshaj plaws li na. Ntuj los los nag thiab ces ntsis taub los hlav mos mos tag zog. Ntsis taum los yeej hlav mos mos thiab, ntsis taub ntxoov yias los yeej nws yeej hlav mos mos thiab na. Ces peb de ntsis taub na, peb de ntsis taub ib pliag kuv mam coj peb mus de cov niag ntsis taum na yom. Coj peb mus de ntsis taum thiab ntsis taub ntxoov yias na. Zaub mas mos tshaj li os lawv. Tej tug no mas loj loj li pham pham xwb. Tam no ces yuav los pais yos de cov niag ntsis taub ntxoov yias na yom, cov niag ntsis taub ntxoov yias thiab de Cov no tsis tau na, saib na, cov no ces yog tsis tau ntxoov yias na. Cov no zoo li no. Twb yuav txi na, nej saib twb ua txog qaus li no. Sib ntev ces yuav tau taub ntxoov yias noj tiag tiag na. Cov liab liab no ces cov no yog qos na, cov no lawv ib co lawv hu qos taw dais no, tab sis peb hu qos ntshav, yam li tias koj muab khawb hauv lawm ces nws lub qos nws ua yam li npaj nws ua ntshav li ntawd na, nws ua ntshav li ntawd na. Ces peb hu ua qos ntshav no, tab sis ib co lawv mas lawv yeej hu qos taw dais no thiab vim tias tau hu hu li ntawd vim tias lub qos hauv lub hauv paus na, nws ntug loj loj cuag li tej lub hav haum los yog tej lub ncauj thoob dub loj xwb na, nws kuj ntug loj loj li ntawd thiab na. Nws tsis yog ntug hauv lub hauv paus xwb, nws cab, koj cog rau hauv av ces nws cab hmab txog qhov twg ces yeej txi raws cov no na, yeej txi raws ntawm qhov ncauj ntawm no na, txi raws qhov ncauj ntawm no tag nrho li na, yog tias nws luag rau hauv av na. Nws dej ntsis taub ntxoov yias thiab ntsis taus na, cov no yog ntsis taus. Seb lawv twb zoo li no twb tau taub ntxoov yias noj tab sis mas tseem muab deb kiag thiab. Siab siab pub saum no, cov saum no yog taub ntxoov yias, ntuj los los nag tas zog li. Xav xav ntsib nej ces ntuj los nag li no los yeej tso rau nej saib kom tau ntsib nej thiab na, vim tias xav xav ntsib nej heev tau peb hnub no tsis tau los ntsib nej li ces xav xav ntsib thiab xav xav pom nej heev na. Ntuj los nag cuag li no xwb los ib khwv li khwv kom tau ntsib nej xwb os. Los de taub ntxoov yias thiab de ntsis taus. Saib no kuv kuj de tau zaub thiab na, de de txog thaum kawg kuj tau zaub lawm thiab os. Txog ntawm no ces yog zaub ntsis taub na, zaub ntsis taub yog cov ntsis taub daj no yom, yog cov ntsis taub daj na. Ho cov sab nram hav no ces yog cov ntsis taus thiab ntsis xwb kuab na yom, ntsis taub ntxoov yias na. Cov mas lawv yeej hu ua taub ntxoov yias thiab tab sis cov lawv hu xwb kuab no na yom. Yog li cov ntsis taub ntxoov yias no ces ib co lawv hu xwb kuab no. Ces cov no yog ntsis taus thiab ntsis taub ntxoov yias los tias ntsis xwb kuab ntawd na yom. De tau ib qho li no thiab na. Cov ntsis taub no ces kuj de tau li ntawm no thiab os. Ces zaum no ces kuv kuj yuav mus de nplooj los qhwv na, kuv yuav mus de nplooj tsawb los qhwv na. De nplooj tsawb los qhwv rau mam li muab ntim rau hauv kawm na. Muab cov zaub no qhwv nplooj ntim hauv kawm na. Los qhwv, muab cov zaub no qhwv nplooj tsawb ces mam muab rau hauv kawm na. Kuv yuav qhwv cov taub ntxoov yias ntej na. Ci ci qhov muag tas zog na. Tsaus nej tsis pom kuv li os. Zaum no kuv muab qhwv tau na. Xub nplooj tsawb qhwv xwb ces qhwv tau dab tuag xwb os, qhwv tau peb pob. Cov zaub ntsis taub ces muab qhwv ua ob pob na, ib yam tias ntau dhau ces qhwv ua ib pob tsis laib li na. Cas qhwv tau peb pob na. Tuaj de zaub ib hnub no li os. Tab tom muab qhwv tau li no ces yuav npaj muab ntim hauv kawm na. Ua ntej yuav los zoj cov zaub na yom, ces yuav los muab cov qe taub no tso rau hauv qab rau na, muab cov qe taub no coj tso rau hauv qab rau mam li zoj cov zaub rau na. Kuv de tau peb lub me nyuam qe taub li no thiab. Muab cov qe taub tso rau hauv qab li no na. Tso li no. Kuv kuj de tau ib teg zaub iab thiab na yom, de tau ib teg zaub iab thiab ces yuav muab cov zaub iab tso rau hauv qab li no rau na. Muab tso no rau mam li zoj cov zaub rau na vim tias tseem tsis tau laus tab sis mas yus kuj nqhis zaub iab thiab na yom, nqhis kua zaub iab tsuag thiab ces tau de ib qho zaub iab mus hau zaub tsuag thiab no na. Ces tso no mas zoj cov zaub rau. Xwb no muab zoj tau rau hauv kawm lawm na. Muab zoj rau hauv kawm lawm ces yuav npaj es los pem tsev na yom. Ces yuav npaj es los pem tsev na, tus muab zoj tau lawm. Tab sis na, zaub mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Saib, kuv ev lub kawm me me xwb os, zoj zoj puag saud li na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Pem na, tsam no ces de tau zaub na, nej saib, zaub no tau ces tab tom los pem tsev na. Muaj yoov tshaj li os, los txog hav ntoo no na. Tab tom los pem tsev os, peb los pem ua ke na. Thiab zoj tau zaub ces los pem tsev os. Tab tom los pem tsev no, ib leeg xwb tsis muaj ib tug yuav khub ces yus ib leeg tuaj thiab ces rov qab mus tsev los ib leeg rov qab xwb na. Nej sawv daws nrog kuv mus ua ke na. Thiab kuv kuj ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, uas nej tseem caum kuv los txog rau lub sij hawm kawg no thiab os. Peb mam li sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb.